Nyob zoo os, hnub no los thaij paj ntaub mos yuav thaij rau nej saib na. Tam sim no ces kuv twb muab thaiv laib cov ntug sab daj sab ntsuab no tas yom. No ces kuv thaiv tus cuav yog tus ntsuab, ces cog cov paj noob zaub li no rau ntawm qhov sib txuas no. Ces zaum no ces tshuav tus ntug liab lawm xwb na. Yuav muab lo rau cov ntsej no, yuav muab lo rau txoj hlab no na. No yog cov ntsej muaj tsib daim, nws tsis ntau heev ces tsib daim xwb na. Cov ntev ntev no ua rau daim kuj laib thiab. Ces tam sim no kuv twb txiav cov ntaub qab paws tag rau lawm. Yog tias nej txiav ces nej txiav kom nws phwj li no na, phwj me me li no, tshaj li no thiaj li thaum lub sij hawm nej ua nws thiaj li haum no yom. Ho txoj yiag no ces, txoj hlab yiag no ces kuv twb txiav tau nws txoj thiab na. Twb txiav tau nws txoj no thiab yom. Tiam sis mas kuv yeej txiav kom nws phwj na. Nej sim saib na yom, kuv yeej txiav kom nws phwj dav dav no rau qhov tias lub sij hawm yus nphau los thiaj li zoo na. Yus tseem yuav nphau na yom. Ces zaum no ces kuv los thaiv cov tus sab liab lawm xwb lauj. Thaiv laib kuv mam li thaij nej saib dua na. Zoo nkauj tshiab tshiab kawg li os paj ntaub mos no na. Sij hawm no nej txiav tau tus ntaub liab li no ces nej muab nws txiav kom dav dav na yom, nej muab nws kos ua peb kab li no na, ces thiaj li na, thiaj zoo na, rau qhov tias nej yuav nphau li no na, nej yuav tais li no, ces nej yuav muab qhov no nws quav li no, ib lwm los li no na, nej yuav quav li no na, ces nej muab daim qab paws tso rau sab hauv no na yom. Tso li no ces nej quav tau, nej quav ob npoos tom ntug los li no na, ces nej yuav muab daim no coj los npuav li no na, coj los npuav li no na, ces nej yuav log li no mus na, log kiag li no mus ces sab hauv no thiaj li ua tau zoo zoo li no na. Ces nej xaws li no mus xwb na. Tam sim no ces kuv yuav los xaws lawm na. Kuv yuav los xaws ces xaws laib kuv mam thaij nej saib na. Tam sim no ces thaiv laib li no lawm na yom. Nej saib sab hauv no nws yuav du du li no na, thiaj li loos laib zoo zoo li no na. Ces sab nraum no nws yuav du du li no xwb. Ces nej tsum txiav tus ntaub loj loj mas thiaj li tais laib li kuv hais, thiaj li quav laib sab hauv no li no na. Thiaj quav laib qhov no nws thiaj li tab tom dhos nkaus li no. Zoo nkauj kawg li na, tshiab tshaj plaws li. Thaum thaiv kiag tus ntug liab no tas mas nws tshiab tshiab tuaj os. Thaiv tau tag nrho lawm na, tau tag nrho tsib daim lawm. Tshiab tshaj li os, tso nej saib na. Tam sim no ces kuv los thaiv txoj yiag lawm xwb na, txoj hlab yiag lawm xwb. Tam sim no ces nej luam thawj thawj lwm li no ces nej tsis tau tso tus ntaub qab paws na, ib me pliag mam li tso na. Nej luam ib lwm li no ua ntej tag ces nej mam li los luam tus ntaub qab paws thiab los luam cov nplai no, cov ntsais no tso ke kiag tib lwm na, thiaj tuav khov na. Thaum no no nej los luam laib thawj lwm li no tag lawm ces nej muab cov ntsais thiab muab daim ntaub qab paws no no yom. No ces nej coj los tso li no na, muab tus ntaub qab paws no coj los tso kom nws tshaj kiag los rau pem no na. tshaj kiag los ib yam li no na yom. Ces nej mam li luam ib lwm qhov nram no na. Nej luam ib lwm kab nram no ces nej tso cov no rau sab hauv thiab. Nej tso li no ces nej luam ces nws yuav tuav khov khov lawm xwb na. Tiam sis nej yuav tsum muab cov ntsa ntawm no piv rau txoj hlab tag tso. Tam sim no ces kuv twb piv tas ces xaws rau xwb yom. Tam sim no ces los xaws lawm xwb na. No ces nej muab daim qab paws no tso sab hauv ces nej mam li muab daim ntsais no los tso li no, los xaws li no rau. Nws thiaj yuav zoo no rau qhov tias sab hauv no nws thiaj yuav muaj tus ntaub qab paws na yom. Ib pliag nej muab daim no nphau mus, daim qab paws no nphau mus rau pem no ces nws zoo zoo lawm xwb na, nws zoo nkauj lawm xwb. Nws khov khov rau lawm xwb na. Nej lo li no na. Ib pliag nej quav daim qab paws no mus rau sab pem los, qhov no mas nej muab tso li no kom txhob xaws laib xwb na. Txhob xaws laib sab pem no, xaws laib qhov no xwb na. Thaum no na nej xaws tau li no lawm ces kuv mam qhia nej saib yom, sab hauv no nws yuav xaws tau li no. Ces nej muab nws tig los rau sab no, ces nej muab nphau li no na yom. Nej quav nphau li no ces daim qab paws yuav khov khov ruaj ruaj li no lawm xwb na. Nws yuav khov khov li no lawm xwb yom. Ces nyob rau tam sim no ces nej mam li luam rau sab pem no, ces nej mam li luam tus ntaub liab los khawm, los khawm kiag rau qhov no na, ces nws yuav zoo nkauj lawm xwb na. Ces tam sim no lig lig lawm thiab ces kuv thaij li no rau nej saib lawm xwb lauj. Es yog nej leej twg ho tsis nkag siab los lwm zaus kuv mam rov qab los qhia dua na.